püskül oluyor koyacağız. Kalın yerlerini incelteceğiz. İnce yerlerine bakacağız. Yani dokusunu hissedeceğiz. Tamam mesela şimdi alalım buradan. Kavrayalım. Alamıyoruz. Umarım becerebilirim. Beceririz. Şimdi şöyle altına bezin toz çıkacak. En tozlu şöyle alacağım bunu. Şimdi bu girinti çıkıntıdan kimi görsel de güzel duruyor. Yani istersen kalabilirler. Ama şu Biraz göster bakalım nasıl olur. şu içini mesela alacağım. Çünkü orası kalın. Yani şunu yaparken hissedersin parmağını gezdirirken. Şurası daha alçakta, burası daha yüksekte. Sonraki aşamada zaten fırınlayacağız. Sırlanıyor. Deneyeyim mi? Evet. Bunu... Böyle geniş aldığın yerleri şöyle sen el kalınlığını, inceliğini hisset. Nerenin daha çok ince olmasını istiyorsan oraya onunla girebilirsin, bununla da girebilirsin istersen. Öyle. Böyle kenarını daha sivri yapabiliriz. İçine bir şey koyduğumuzda kenarlar koyacağız. Evet. Bak kenarlarını şu tarafta mesela şu kenarlarına da girebilirsin. Ve getir onu yere. Böyle. Çok da insan enerji veriyor. Çok rahatsız. Evet. Çok rahatladım. Böyle. Aynı şekilde arkasına da müdahale edebilirsin bununla. İçeri de müdahale. Anladım. Manolala. Sabun yıkama. Hava. Bak, kaptan kaptan. Ben de giyiyorum.
Hı.